Hambai chini media takhuk songno. Tini chini oro chwng TWF press meet khaina hinwi norok ringmani. O press meet o chini borom gwnang jwkrok tongnairokni bisingo puilano ang sanai, ang borom yapharo chini TWF Center Advisory Committee ni chairperson, borom gwnang jwk Madam Pabitra Bhakti Jamatia, Joint Chairperson tei ex TWF ni President, chini borom gwnang jwk Sindhu Kanya Jamatia, Vice President Bukhuk Buddhalakshmi Debbarma, Secretary, General Secretary khoroktham tongo, khorokbwrwi nakardi, chini bukhuk Gita, bukhuk Mary, bukhuk Shivanjali, bukhuk Energy. Tai oro teibo chini TWF ni adong jwksong tongbaio, Central Committee ni bukhuk song, jotono no belai hambai, tai chini media takhuk songno bises khlai belai belai hambai. O jorao ang media ni bisingtwi nai tongnai Tripura hasteni jotto bukhuk songno ang kobogo. 8 March sara biswa gwnangwi, hayung hakotor gwnangwi bwrwirokno sonman rimani sal. O salno taklai Tripura Women Federation wngya khe ba TWF palainani thangwi tongo Agartala Town Hall. 11ta somoio chwng a program chini chengjaknai. Norok jara hakchalni phainairok 10ta ni bisingno Agartala Town Hall o phai sokpaina bagwi ang Tripura hasteni jati dhormo ni bisese je bwrwi hinkhai jottono phaibaidi hinwi ang jottono no kobogo. Jorani bisingo chini o program bo tongnai, chini hani bubagra, maya gwnang bubagra bo tongnai, chini Maharani tai MP bobo tongnai, tei bo chini o hani, chini joto MLA rok tongbainai, borom gwnang MLA rok, borom gwnang EM, CM, borom gwnang MDC song, jottono tongbainai, chini o program bo chwng jottono no khobor rio. Tai chini nai tongnai khajani bukhuk song, norok bo jottono chwng bai baksa phaiwi chini hayung hakotor bwrwirokno borom rimani salno palainani bagwi nogo achugwi tongyawi chwng jottono bwrwirok a salno observe khainani bagwi chwng bai baksa town hall o norokno jottono ang kobogo, jottono no belai hambai. Obo da puila norok palaina nai tong, tai aro o bomhai bomhai panda wngnai? Obo chini puila ya, chwng agi bo palaikha, phiya ba sema chwng palai maliya, agi rogo bo chwng palai lai tonglaio. Ang tai bisisa chwng 2022 o hwnkhe chwng protek block wise chwng palaikha, o jorao chini bukhuk chwngno chwng rignai rok bo bakjakkha. Phiya ba taklaio hwnkhe chini tei kisa onno rokom chwng bag rok tei bwrwi rokni dress rok bakjaknai. Tai chini program bo rwchapmung, mwsamung bo rok bo tongnai, tai kok salaimung, tai mai chalaimung, obo rok bo tongnai. Kemne felicitation abo hai rok kwrwi? Felicitation chwng o jorao taklaio riglailiya, chwng jora kisa kesepni bagwi chwng abo rilailiya. Ma'am, YTF ni phaising to rally rok khaiwi borok program o khaikha, no phaising bo rally rok omo hai khe tong? Chwng chini phasingo hwnkhe chwng kuthum lainani belai kheno, tamo hwnmale norok joto sio. Bwrwi chwng bukhuk song nukhungni samung humung paiwi chwng kuthum phainani hwnkhe belai kheno jora kesep wngo. Hwnkhe aboni bagwi nukhungo songwi sugwi bwkrajwk bwkra bwsai bwsano thamogwi kabwi se chwng program attend khai phainani. Hwnkhe aboni bagwi chwng thik thik jora rom manglak hwnwi uansuk laino chwng him botok him lailiya. Direct town hall o hapainai. Direct town hall o habwino chwng 11ta wngkha hwnkhe no chini panda chengjaknai. Hwnkhe chwng dotino panda bo pairi rinai, karon bwrwi borok dotino nogo phirogwi thana nango. Aswk. Madam, ta kisa kok je kubun party rok je kok samani, election phaikhe simi se uram uram meeting misil khlaio, je boni sanmung khe poi tongkha, Delhi koi bazar ni phaikha, tabuk bai bisa lai tongkha. Omo hai rok kok samani nini thani tamo tongo press meet bisingo? Sabo sa chwng samung khaima khe borok nukya. Election kwrwi bo chwng miya bo Ramchandra Ghat o chini committee khai hajar hajar bwrwi twi chwng meeting khai phai. Chwng election kwrwi bo sob somoi no chwng samung khai tongmale kami amchai gurogwi tongo. Sanmung mannai, tangwi maya tongnai. Mannani bagwi se, rinani bagwi se agreement soi wngwi paikha, hwnkhe tangwi maya wngnai ba. Chwng uansugwi naina nango borok mungsurok. Mai chanani hwnkha hwnkhe puila o maino kheto o chara sarna nango, ali sarna nango. Ali sar khai se, tor khai se, bono phui khai se, haju cha khai se, bor khai se. Obo kaisa administration ni bepar. Abono samung chari tongna hwnkhe leya diba? Abo phat jaga twi kutung muthung kha, Maggi o lukhlai khai phuli khai chai mankha, abo haiya ble. Chini manthai ba mannai no, chini bagwi bubagra kok sai tong ble. Tang maya wngnai ba, aswk bo da dojjo kom wng ba borok mungsurok. Mannai, chwngbo Greater Tipraland maya sak pojonto manwi bo, chwng TWF rok le bubagrani logi no tongo, chwng chini choba no chwng khai no thangnai. Ma'am, tai sal bwswk ba bisi bwswk rok nangthok o je agreement? Abo to chwng bisi bwswk nango, abo to kok chwng sai manya ble. Chwng uansugo doti no mannai. Aboni bagwi to chwng jotto thansa, kok baksa yapri baksa kai chwng samung khaina nango.